mun khat hong sim ning in ah, a tom mahmah. Zawmah Lai Siangtho, Zawmah laikhak, Lai Siangtho a lian 13, a neu 8. Ka nung ah zui uh, hehpihna tawh guai. Khat le khat ki-it, ki-itna lo ngal bangmah na kipasak kei un. A lawmte a it mi in thukham a zui zo hi. Bang hang hiam cih leh, mi zi tawh na mawh kei in. Mi na that kei in. Mi na na gu kei in. Mi na na deihgawh kei in, a cihna thukhamte a kipan a dang thukham khempeuh, na pumpi na it bangin na lawmte na it in, cihna thukham khat sungah a gawmin a om hi. Lai Siangtho simna tungtawn Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Thungetna khat nei ni. Topa Pasian, tuni in na tate thupha hong pia a, kote hong makaih na hih manin, hih laisan takah Topa nangma hoihna tawh na kammalte tomno khat pulak ding ka hih manin, hih sungah Topa ki-itna tunin bulphuh dingin thu gen ding ka hih manin, hih itna hangin Topa kote gualzawhna ka ngahna uh hangin thupha nong piaknate ka muh dih theih dingun Jesu min tawh thu ngen kong ki-ap hi, Topa Pasian aw. Amen. Ki-itna a kici pen hong itte gei-a om nop cihtakin nuam hi. Hong itte gei-a va hawh zong nuam mahmah hi. Hong ngaimel lote gei khawng a hawh pen a nopte hang nuam tak lo hi. Innsung khawng va hawh dingin ah, aw, nang pai maw ci-in hong nungngatsan, nong paisan ziau, nuam het lo ahi ve hia. Ahih kei leh, aw, nang pai maw, hong pai, hong pai, hong lut o, ci hong nuam se hi ve. Bangmah i kipiak zawh loh hang maw, itna sungah om nuam hi guai. Tua khit takteh tun biakinn ah hong kikhawm ding khat hong pai ding. Ei pawlpite bang, aw, nang kikhawm a cin gal in kuphiuphiau kei leh nuam het lo ahi ve. Amah zong nuamsa lo, suakta ngei lo ding. Ei hong pai hong cin hi lamah hong pai cin kai leh cin amau tua kipan hong suakta lian, lungsim hong suakta lian hi. Tua pen itna, i itna i khah pen thei ding kisam hi. Halleluiah. Tua in mi khat peuhpeuh hong hawh tak ciangin ah, aw, nang pai maw? Ei, hong pai ei siapa. Ahih kei, hong pai ei, aw, i pu hong hawh hi lo maw? Hong kici leh nuam peuhmah maw, ka bangmah hi het lo hang maw? Nuam mahmah hi. Tua ahih manin ah itna huang a kici pen Jesu in ah vantung tung ding a cihte pen itna nei teng mah na na ci hi. Tua ahih manin ah itna bang a kimu hiam cih leh, Moses na zak ngeingei ding uh heh. Mosi pen a mi Israel mite Jordan gun Santuipi pan hong kantanpih to deuhdeuh in hong paikhiat laitakin ah, sun 40 a pai nading pen, ni 40 a pai nading pen thu mang lo lo mahmah ahih manin Topa Pasian in ah kum 40 paisak ci mawk hi. Ni 40 na pai nading kum 40 pai cih pen nak lamdang mahmah hi. Ahi hang amah Pasian, amaute pen Pasian mi ahih manin a puante uh sia lo a, a khe uh zong bawk lo hi. Mai a, bawk lo mai a. A khe uh zong bawk lo, a khenap uh zong pen kum 40 sung a bulh uh pen a phak ciam a phak zong bangmah ci lo, zong thep lo, zong kisia lo ci mawk ahi. Mizo gam ah ka pai lai-in ah, Mizote in ah Burma khuasak lam ah hong pai khempeuh pen bang hoih hiam cih leh, khatna ni hoih hi ci ve. A nihna sence, sence khenap a sitte hoih hi ci. Tua lo peuhmah nong zuak peuhmah hoih khat zong om lo hi, kisia pahpah hi ci ve. Hoih sesa napi-in hoih lo hi. Hoih sesa napi-in sau le khan om lo hi ci. A hoih pen bang hiam cih leh, i tungsun ni, i ni pen sia ngei lo in pongman hong suak le ni, tua hoih mahmah hi ci. A nihna sence khenap pen sia thei mahmah lo in hoih mahmah hi ci. Tua sence khedap sangah hoih zaw Topa in ah khedap a thu mang kei ta leh a khedap aman tua bulhsak ahih manin a masuan uh hong kisia lo in ah, a masuan uh Topa hehna in kun ni 40 pai ding hi ta leh sun 40 pai nadingah kum 40 a paisak hangin a puante uh sia loin, a khe uh tawh bawk loin, a siana om loin Pasian in tua kum 40 sung tonpih hi ci mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Bang hang? Jesu itna sungah lungkim taka om tak uh ciangin khat Mosi tawh Jesu kizom a, Pasian a kizom ngiat ahi nuntakna hi ngah tak uh teh, a masuan khempeuh haksatna tampi tak om hangin Topa in phisianpih hi. Halleluiah. Halleluiah. Khut beng a tawh Topa uh bang ziahziah ni. Halleluiah. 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 Tua ahih manin tua kongkal lak panin ah Mosi pen a sanggamnu Miriam a cin nakpi takin ah Mosi zi neihna hangin ah a zi deih lo lua ahih manin uiphan ci. Kawlpau in uiphan, ei pau in gensia. Gensia mang. Na zi a nak giauguau tawh a mit hah dan, a sam kial dan, a sam met dan, a puannak silh dan, a gilpawl dan, a tawlam neu lailai, a tan ngai lian khawng ahi zong na lawmnu hoih lo lua hi ci-in ah a sanggamnu Miriam a kici Mosi i zi, Mosi i zi pen a sanggamnu, Mosi i a sanggamnu in ah Mosi i zi pen nakpi takin uiphan hi ci. Na uiphan lo mahmah ahih manin a Mosi na zak hang man awlmawh lo. Itna lo ngal leina bang ka, leina kibasak kei un ci mawk ahi cia Lai Siangtho sungah. Mosi tua itna nei na sanggamte bangmah tan gensia pen a man awlmawh lo. Ahi hang a awlmawh kuan awlmawh hiam cih leh Pasian in na awlmawh mawk hi ve. Amen. Halleluiah. Amen. Na Revival AG pawlpite aw, kong vaikhak nop in ah mi nong gensia ta leh patau ding lo a, nang sangin a heh, a heh baih mahmah khat kua hiam cih leh a nungta Pasian lungduai ciang Miriam i gensiatna pen Mosi heh loin Pasian na na heh mawk hi. Halleluiah. Tua ahih manin Pasian sungah i kalsuan tak ciangin, Pasian sungah na i sep tak ciangin i masuan a i matup theih loh le nong gensia tampi tak om hang, dawimangpa nong gensia na masuan a hong dal lo hang, nang bangmah na phawk loh laitakin a nungta Pasian na na pualak mahmah ta mawk hi tua kammalte pen. Halleluiah. Tua takteh heh lua mahmah ahih manin a khat a khat gei a gensia, hih lai santakah a bang a ci hiam, a biakpiak dan, a khutlap dan hoih zongin ah a ki-uk dan hoih kei lua ci-a na gensia siat laitakin Pasian heh lua mahmah ahih manin Miriam a tung khempeuh phaksak dai ziau mawk ahi ve. Mai khawng kang bolgop, kang gop, sam khawng a sam bel a kang lam thei lo. A luvun khempeuh, khempeuh, khempeuh a kang, kang phak ziauziau ci maw Lai Siangtho in. Phak a kici nuntakna pen a gei a pai lecin namsia mahmah hi ci Lai Siangtho in, ken bel thei keng ing. Ahi zongin ah tua phak laitakin ah Mosi mualtung pan hong ciahsuk in amah zingsang sin Pasian tawh kiho hi. Tu zingsang a revival pawlpi pate le siate zingsang a thunget a va pai dan hi lo dia amau zong vial in ah zingsang sim a thunget hong ciah takte a sanggam le na phak ziazua maw, ka lai mawk peuhmah, nang a bangci mawk ci ta. Thei mah kei, u sia aw, u Mosi aw, i ci kei mawk ing. Ka omdan nuam lo, ka ci thakin ka kikhuat ah ka hi leh hong pulh kha ziazua, ka kang ziazua mawk cin. Mi phakte pen amau omna pan omsak, amau omna pan taisawmna kikoih in an kipuak den. Namsia ahih manin a kilawh ding kilau, a khe ah damdam a buito, a khut a buito, a khe ah buito mang, a muk teng tonto tonto, pilh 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 pilh, a si a sa teng pilh kha, a mel a sa bang nawn lo. Ina pa a pau siang mahmah, a khuak hoih mahmah, a ngaihsutna hoih mahmah napi in a khitung khempeuh hong kan kai takteh mi lak a om thei nawn, bang hang, a tungah kanna om hi. Amen. Tuni-in nang tungah dia Topa Jesu na sep khit takteh na i sep theih lohna Satan in na tungah na semin, na nasepna na masuan khakin, na pai nading na lampi hong khakin, khatpeuh a na hih theih nading, thugen na pai theih nading na masuan hong khakin, dawimangpa na masuan hong khakin ah, na ngaihsutna khetak innkuanpihte, na pawlpi mite in, ahih kei leh na meltheihte in hong guiphan hong ta leh Jesu misuan in na pai lai Topa in hong gualzawhpih ding hi. Halleluiah! Halleluiah! Tua tak ciangin ah tua takteh Mosi pen hong heh lua in zato ah hong pai in ah siavuan siamte hong lak ci lo hi. Koi lai hong pai? A pai ngeina mualtung hong kahto kik in kua tawh kimu ding? Pasian tawh kimu ding hi mawk hi. Paito in ah kei thei lo bang hiam, thu piang hiam cin lawmpa vua liangin hong lengto in ah mualtung kahto in, Pasian, bang hangin ka sanggam lui pen phak thei hiam? Kua phaksak hiam? Ka sanggampa Aaron maw? Ka pawlpi upapa maw? Ahih kei leh ka siapa uh maw? Ahih kei leh kua hiam? Ka company neite tui a piak man lo ahi ka phak hiam? Bang hangin a va phaksak a cih leh Pasian in, nang pen, Pasian pen Mosi sangin a lungduai zaw hi. Pasian sangin Mosi na na lungduai zaw mawk ahi. Bang hang hih ci-a phak hiam cih leh, na zi hong gen siatsiatsak ahih manin, ken deih lo ka hih manin amah phaksak ka hi ci ziau mawk ahi. No Israel mite tawh amah om khawm man kei leh ama gensiat kuaman za nawn lo ding a man hi ta. Na Pasian nasepna nawngkaisak hi ci mawk ahi. Halleluiah. Upna tawh kalsuan na din ta laitakin na kim na pam ah ui dan hong pet nuam tampi om hangin tuate lunghimawh ken. Elisha pen mualtung ah hong paisuk in ah, Pasian nasem Elisha pen a lu met tolin hong paisuk ziahziah laitakin amah guak hong paisuk ziahziah hi mawk ahi. Hong paisuk laitakin ah naupang 40 bawlung tual ah en in ah, "Eh, lutolpa, lutolpa," a cih leh tua Elisha pen heh lua mahmah ahih manin hong phuisam in hong hamsia cin, sahang humphi neng kai liang pai tua naupang teng balzan ziau mawk hi. Tunin Pasian thu i cih pen Topa tawh i kik i kizop ding thupi a, i mai-a haksatnate pen paikhia in i kalsuan ding thu, tua Topa na deih Pasian hi. Halleluiah. Sai pen lian mahmah ahih manin ui li le ngai in bau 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 cin a nak phei hangin aman awlmawh lo in pai ngemngem le hi. Bang ci leh aman zo lo ding cih thei hi. Tua ahih manin haksatna na kim na pam ah hong na om a leh tuate phen kha le inla na pai nading a tangtakin pai lecin Topa gualzawhna Topa in hong dawn ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Biak Topa minthanna le pahtawina ngah ta hen. Tua ahih manin tua Mosi hong pai in ah Topa tawh hi takteh na sanggamnu pen keima phaksak hi. Hong na gensiat lua mahmah in hih a kammal teng ka deih loh in ka phaksak hi. Mosi hong kitom hi. Pasian aw, ခင်ဗျား မတရားဘူး, Kawlpau bang le ci ding ahi ve. Nang taya kei lua teh, nang thuman kei teh, ka sanggamnu bang hangin phaksak na hiam? Hi lo hi, na zi gensia hi. A ut le gensia in bang hangin mawk phaksak na hiam? Kei thu lo in, kei khuan pit ciat in bang hang phaksak na hiam ci-in Pasian in to hi. Pasian in na khai mah si te maw, i lungsim in ci ding ahi kei leh, ken na zi hong gupsak in, a gensiasia ken phaksak in, nang kei tungah na sanggamnu tua gensiasia a dam nading kei tung hong gen, na khai tak ciang kei hiam ci ding. Pasian bang ci hiam cih leh, Mosi aw, hi lo hi. Phaksak phot lai hi ciat in, hoih lo hi a cih takteh bang gen zen hiam cih leh, hih nong phaksakna, ka sanggamnu phaksakna nong beisak kei leh vantung laibupi sung ka min hong phiat cin ci diam mawk ahi hi. Halleluiah. Itna i neih ding kisam hi pawlpi in. Halleluiah. Itna kha khen i khut pan a tawh mual sese ding le guai. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Jesu itna i kha khen ding kisam hi. Hong gensiate samsia kik loin thupha tawh thuk inla, hong bawlsiate ading thu ngetsak in i cih om mah bangin, Sia Thawng Kim in la sak om mah bangin, nungsawn nipi ni nu ciang i lai, numei lai a pi nu na hong sak om mah bangin ah, tua bangin itna neih khiat takteh Pasian lamdang sa in, Pasian bang ci hiam cih leh, kei lungsim bang lungsim nei mu in ci mawk ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua kipanin kei a kipan i pawlpi hong gensia, i pawlpi a ding hong lut nuam om leh, ahi zongin i pawlpi in huh thei huh mawh, i veng i kah pang khempeuh i sik lon huh ziahziah leng ziahziah ka ding hi hang. Halleluiah. Eite pen mi a huh ziahziah dingte hi hang. Halleluiah. Hun khat lai mawtaw khat ka kinei a, tun Pa Khai ten nei in ah, upa pan nei in ah, lai-atpi pan nei in, sumkempi pan nei in, thum kinei in ah, tua khit tak ciangin ah ko nei in, i lai khang makai pan nei in, tua khit teh Lian Cin zong nei in, inn guk bangin mawtaw kinei sitset in, i deihna peuhpeuh ah hong ki-at na peuhpeuh ah leng ziahziah va hih ziahziah ding hi hang. Halleluiah. Mosi pen tua takteh ka sanggamnu a phak nong damsak kei leh vantung laibupi sung pan ka min phiat in a cih takteh Pasian lamdang sa in, na ciah kik inla na sanggamnu a kikhuhna puante na phel in a cih tak ciangin ciah kik in, amah puan phel khian a sanggamnu a phak hong bei in a ngei mah hong ngei kik hi. Halleluiah. Itna i cih teng gualzawhna hi. Hi mah ei le ka sanggam tawm vei phaksak ni, ei khawng leng ci ding hiam? Pelpau ngen hih bang hong gen siasia a tuah mah ding hi. Ei khawng leng ci phei lel ding hiam, maw taw? Pelpaute hih pa peuhmah pen hih nu peuhmah hong gen sia zawsal a thuak ngeingei ding, a thuak ngeingei ding hi mah hi ci lel ding hiam? A hiang Moses ci lo in, hih nu a nat sangin vantung laibupi sung pan ka min hong phiat in a cih tak ciangin, hih zah dongah itna nei lamdang hi cin Pasian sangin a lungduai zaw tua Moses hong suakta mawk hi. Halleluiah. Na a kisep thei lo laitakin sep dingah a lampi om lo a, a cing in a piak loh laitak nangawnin Pasian in na khempeuh khel thei in, sem thei in, na amah na gensa nangawn a khel kik thei Pasian hi. Halleluiah. Na nuntakna, haksatna, buaina, gentheihna, mi gensiatna, an lu gilkialna, sempih lohna na neih hangin, mi nong hamsiat hangin tua hamsiatna khempeuh a hei thei Pasian tuni-in ei tawh om khawm hi. Halleluiah. Halleluiah. I vekpi-in minthan an pah, Topa'n minthan an pahtawina ngah ta hen. I vekpi-in ding to ni, guai, tawpna la sa dih ni. Music tumte hong kahto un la.